a lu ai jahpawt manap, Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw yawng a ntsa tutnawng anga nga u ga law. Hkristu Yesu hta rawng ai myit ngu ai ga baw kata kaw mungga hpe jawm myit mang n-gun la ga. Hpilipi daw kaba 2 kaji 5 hte 6, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Shi gaw Karai Kasang a ahpraw nsam hta pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga na shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum Karai. Ndai Chyum daw kaw e, kasa Pawlu hku na, Madu Yesu hta rawng ai myit hpe dan dawng dik ai lam kaba lahkawng hku na tsun shadan da ai lam hpe mu lu ai. Langai gaw dinglai hkra shagrit shanem ai, lahkawng gaw dinglai hkra asum hkam machyi hkam ai. Madu Yesu gaw Karai hku na sa pra ai wa re, Karai nga jang gaw tsaw dik htum ai wa rai sai, ndai hte bung ai ngu na dingdaw dan na mung n nga sai. Rai timung, mayam a ahpraw nsam hpe dagraw la nna mayam hku nan sa galaw daw jau ai. Ndai gaw masha hku nna n myit hkawn lu ai lam, grit nem la ai lam re. Hpa majaw Yesu gaw dai daram wa gade a matu galaw ya a ta? Yubak a majaw shinggyim manu yawm mat sai mungkan masha yawng shi a marang e bai shagrau tsatsaw hkrum na matu re. Tinang galaw lu na hpe galaw na hta, kawa shangun ai bungli hpe atsam htum hkra galaw sai. Shi hpe shakawn shagrau na hpe n hkam la ai sha, shi kaw nga taw ai hpung shingkang arawng sadang mahkra mungkan masha ni a matu jaw kau sai. Ndai gaw Hkristan sak hkrung lam gaw ndai hku nan rai ra ai, ngu ai hpe shi a kraw dung atsam hpe madun nga ai lam re. Madu Yesu a hkam sharang ai myit gaw, tsaw dik htum ai Karai hte nem dik ai anhte a prat hpe bai matut kayep dat ya ai lam re. Ndai gaw anhte a matu wunli kaba re ai. Hkristan hpung masha ni gaw, ndai Yesu hta rawng ai myit hku na sha, Karai Kasang hte kanawn mazum lu na ga ai. Dai ni anhte Yesu hpe kamsham ai nga timung, tinang a lu lawm lam arawng aya shakawn hkrum na lam a matu sha tam chye ai ni mung grai law nga ga ai. Masha lahkawng gaw maren sha sa mayu jang gaw, shingjawng kashun hkat na manghkang byin chyalu re, asak galu na gaw kanawn lu na n re. Maga mi de tsaw wa na matu gaw maga mi de nem ra ai. Maga mi de kabu pyaw awng dang na matu gaw maga mi de yawn hkyen asum hkam ra chyalu re. Yesu gaw anhte a matu yawng shi shawng asum hkam ya sai re majaw, Hkristan ni gaw shagrit shanem hkam sharang ai maga tsap ra ai, dai gaw Hkristu a arawng hpe shapraw ya ai lam re. Dai ni anhte Hkristan tai wa ai lam gaw, Yesu a tsun n dang ai kraw kata na sai salat ni hte kapaw pru wa ai maga mi sha tsawra ai tsawra myit a majaw re. Maga mi sha tsawra ai gaw grai ba ai, manang wa gaw n tsawra, tinang sha tsawra taw ai gaw grai ba ai lam re. Yesu gaw shi hkrai sha anhte hpe shawng tsawra la ai majaw, grai machyi hkam ya sai. Anhte shi hpe bai tsawra lu ai rai yang, Yesu a machyi hkam ai gaw amyat pru sai, myit dik kabu lu na re. Madu Yesu hpe tsawra ai sakse madun lu na matu gaw, shagrit shanem ai myit hte shi a man de bai sit shang ai lam re. Machyi hkam let masha law law hpe bai galaw daw ai lam re. Dai gaw, Madu Yesu a myit anhte kaw rawng nga ai lam rai sai. Mahte daw kaba 23 kaji 12, Luka daw kaba 14 kaji 11 kaw yu ai shaloi, tinang hkum shagrau ai wa gaw grit wa na re nga. Dai ni anhte gaw shagrit shanem ai myit n rawng ai majaw, Hkristan sak hkrung lam n tsaw wa hkraw ai, hkam sharang ai myit n rawng ai majaw, kabu gara ai lam n byin hkraw ai, machyi hkam ai lam n nga ai majaw, amyat n pru wa hkraw ai. Anhte grai myit yu hpa re. Bai na, dai ni Hkristan nkau mi gaw Hkristan tai hpe manu mana nem dum ai, myi man n lu dum ai dai majaw, htaw tsaw ai ni hpe hkan shachyut nna shingjawng nna ba taw ai Hkristan ni mung grai law ai. Anhte gara hku mung dang lu na n re, kaga lam hku na hkum hkan shingjawng, anhte sha sum na re, Karai Kasang a mying mung hpoi na re, Hkristu hta rawng ai myit hte sha mungkan hpe dang lu na ga ai. Hkristan tai ai prat hpe hkum nem dum taw, tsaw dik htum ai sumsing hte matut mahkai taw ai ni re. Dai ni mungkan kaw hkik hkam dik ai hkawhkam ni, hpaji du ni, sut du kaba ni pyi n lu la ai, Yesu hpe anhte lu la ai re. Shanhte n lu na ai sumsing kabu hpa shiga hpe anhte na lu ai re. Hkristu Yesu hta rawng ai myit hte sha, sumsing kawa hte matut mahkai lu na ga ai. Dai matut mahkai lu ai lam gaw, mungkan hpe bai daw jau ai ni tai let, Hkristu a arawng hpe shapraw shadan nga ga law, ngu na kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.